Police ne Karbi Anglong police ne konat pen tong vanglo ne ta chinidunde. Alangtum kevang, motor hum krepho bak do, motor so motor kethe pangrumpet pen. Lapen alangtum kevang ahut abang la-ansi lun ase kepathelo. Alangtum Christmas alun la carol alun nangrot kongsi bari amei thepo pensi, umplup rong umplup pen, ladak adim vanglo. Lasi laso adim kevang along abangke penang ladak kachesong atum aphan, nepponlo, kachesong abangphu bangphi atum pen chenglo, kachesongse atum aphan ta komatsi ke, mane, kedo ma latum aphan abang neppon thailo. Seta labangso angbong pen neli ning kipung alam abang lasonlo. Kachesong atum aphan keneppon along neli pai ta arta ningkan throksi kep ra pho pen ningkan sari kuri arta angbong pusetame ladak so arlo atum ta do pusi ne ta thangle thekdunde pusi sarpi arleng pusita adung to adun bor pen ne ta isi ardi chipidunji pu labangso kamatha pen ajok neli pai ta ladaksi dolo. Lasi labangso porphai hini ra achitim pen kethom apor labangso alanglitum aphan kenep kangnangpon ahut abangke neli pai aphan ke unconditional laso sangbom apor inut sarpi arleng aphan ke tumriri tumroprop pen abangke inut pinso a police atumsi alangphan neppon chenglo. Lasi labangso keneppon along abangke, neli pai, mane ape rian ta ave pudamlo pulo tangte, inut, sarpi arlenglo pulo tangte, apini pekok do nangji, seta apini pekok, apini abang dolo seta, achoi abang ta achoi abutam avepin pen, mane, pudamlo puta jang sirlak la, lason a-condition pensi sopinso police atum abang pechi-umpring apor ape pen pen sanpon pulpul masi pondetlo. Pondet pen aphi abangke thana lone pon, konat lone pon abang chinidetlo seta nelitum bela aphi aphi chiridunlo, chiridun, chiridun pen abangke ghonta isi aphi, nelitum birta longlo, neli pai abangke hospitalize lo. Athe neli pai laso aphrang pen ta BP high o. Lasi police atum kachephere si aphi abangke police, neli pai nangkachethang ateng pulo tangte, police atumsi amethang amuja, ari along kachethon amuja, akeng along kachethon amuja, chephlok si neli pai aphan, abang latum, mane ari along kethonlo. Seta nelitum aphi abang, medical inquiry lo hospital along hadak kele dam ahut abangke ne pai abangke, mane kangsam kaphere kadokave pen abangke, mane lam ta ningje rikthedetlo. Lasi lason a-ot langno a police atum aphan abang ilitum Karbi akhei nangpachenekji aphan aphong aphong pi pusi Karbi Anglong, mane kachari atum non ba government atum pi pusi lason itum ha aduk nenghoi varelo. Labangsi arju ingtunglo, lapen nelitum aphan, lapen, nelitum ahem abangke non det chot pu kalilo, pini abang neli pai aphanlo, laso aphrang neli bong aphanlo, laso aphrang neli aphanlo, aphong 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 nelitum aphan laso, akamorok atum pechoi kik la kamandu atum aphan nelitum aphan aphong aphong nangtumpra abangke lake anut kaprek aphan neli jongdam tung-o-e lake, jong pupepin pusitame kachini atumsi ke-onglo. Laso pusi lason abangphu abangphi atum aphan abangke pini khei atum jongsi thurpak. Longri ajoine, aning kipung kedo a-Karbi atum jongsi pini thurpak pulote laso adai komatlo. Lapen neli pai jongsi pini anam ahirjume pen mesen te mesenlo jongsi ne pai jongsi apran kopine akatora dokok pulo tangte laso akoi ke komatsi latum aphan nangtoi police atum aphan nangtoi ma halatum aphan ke nelitum ke laso alam abang arjuvek nangkok lapen laso abang akoi neli alangtum aphansi nelitum pipo. Alangtum kedam ketong la-anlo. Ai police atum, morok atum. Lahai mena hormone ta chepon reti te. Ai si koi chulo dan si hem lom. Tadi lasi bro, dak si bi. Kedam ketong lo, ai hormone ta, dak si. War tekang hom lo, dong si war tekang hom kedam ketong. Ai hormone chepon reti lo. Lagi koi leri ho.